Keta haluha asiste vídeo ne'e to'o hotu tanba ikus ha'u sei fó-hatene AI ne'e nia naran. Agora ha'u tama ona AI ne'e nia halaman inisiál. Iha ne'e ha'u sei koko halo pergunta ida: Quais são os benefícios educativos de aprender português em Timor-Leste? Iha ne'e nia sei fó nia rezumu no ninia referénsia. Referénsia ka jornál sira-ne'e mak iha kraik sira-ne'e. No AI ne'e nia naran mak Consensus AI.